Nyob zoo no yom, nyob zoo tag nrho mus rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus kws nyob rau saum huab saum cua no. Zoo sib ntaus hnub no kuv Teej Dej Cawm Siav muaj caw muaj nyoog twb ho tau rov qab los ntsib peb tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom phooj ywg sawv daws. Tuaj rau hnub no ces kuv pam ib daim video lossis ib qho xov xwm uas yog los ntawm ib tug niam neeb uas yog muaj lub npe hais tias Ntuj Tshiab Yaj no yom. Ces kuv tsis paub tias tus niam neeb kws yog Ntuj Tshiab Yaj koj xyov koj nyob koj rau lub teb chaws twg thiab nyob rau qhov chaw twg li kuv tsis paub na yom. Tab sis kuv pom koj tawm ib qho video hais txog ntawm tus txiv ntxawm Nyiaj Tswb Thoj uas nyob rau teb chaws Amelikas tau tag lub neej txoj sia nyob rau ob peb hnub dhau los no. Koj tau hais tias koj tau ua neeb mus pom thiab mus saib tus txiv ntxawm Nyiaj Tswb ntawm no nws tseem muaj sia nyob nws tsis tau tuag no yom. Es nws tau faj lossis tau hais ib co lus rau koj los hais rau nws tsev neeg thiab los hais rau Maiv Vwj tus hais kwv txhiaj nyob rau Los Tsuas teb kom sawv daws tau pom thiab tau ceev faj no yom. Es kuv thiaj li los ua zaj video no los teb rau koj thiab los qhia rau peb cov niam cov txiv nrog rau cov phooj ywg sawv daws tau paub hais tias ua li ntawd ib tug tib neeg kws tuag lawm nws puas tseem ciaj sia thiab puas sawv tau rov qab los. Qhov ntawm no yog qhov kws peb yuav tau xav na yom. Thiab ib qho txuas ntxiv thiab peb yog ib tug tib neeg kws zoo ib yam li koj thiab kuv peb sawv daws xwb es peb puas muaj ib qho txuj ci tseem ceeb lossis tias peb puas muaj ib qho txuj ci dab tsi es peb yuav mus nrog tau tus tib neeg kws tuag lawm tham ua ke. Es luag yuav hais ib co lus rau peb, peb yuav los qhia rau cov kws tseem ua neej nyob rau saum neej no, es kom sawv daws tau paub hais tias tus tuag lawm nws hais dab tsi thiab nws xav li cas no yom. Qhov ntawm no kuv tsis yog los thuam peb cov niam neeb thiab txiv neeb sawv daws, tiam sis kuv xav hais rau peb tias peb ua neej nyob no ces yus yog neeg xwb, yus yeej tsis paub txhij paub txhua no yom. Ib tug tib neeg kws tuag lawm yus haj yam yuav tsis tau nrog nws tham lus vim rau qhov yus tsis paub tias tus neeg tuag lawm nws yuav mus rau qhov twg thiab nws zoo li cas no yom. Ces kuv xav tias peb cov niam neeb txiv neeb sawv daws, peb los tham lus, peb kev ua neeb no ces kuv xav kom peb tham qhov twg kom nws yog thiab nws tseeb nws meej. Es peb tsis txhob hais tias ib tug tib neeg kws tuag lawm ib yam li txiv ntxawm Nyiaj Tswb Thoj, es nws tau tuag lawm tab sis tus niam neeb kws yog Ntuj Tshiab Yaj ntawm no nws tau mus pom thiab nws hais tias tsis tau tuag tseem ciaj. Es qhov uas ua rau tus txiv ntxawm Nyiaj Tswb ntawm no tag lub neej txoj sia vim yog muaj ob tug poj ntxoog los looj koov lossis tias los ua rau nws cov tes cov taw tsuj leeg, es nws thiaj li tag lub neej txoj sia ntawm no yom. Ces qhov ntawm no yog ib co lus kws tsis tseeb, ib co lus kws dag xwb no yom. Peb sawv daws puav leej paub tias nyob rau ob peb hnub no no ces ntawm txiv ntxawm Nyiaj Tswb tsev neeg no ces tab tom yog raug txoj kev quaj ntsuag los kua muag, txoj kev nyuaj siab uas tsis muaj leej twg xav tau li. Peb cov kwv tij neej tsa nrog rau cov phooj ywg sawv daws, cov hais xov xwm, peb hais tej lus qhov twg nws tsum hais tej lus kws tseeb, hais tej lus kws yog, es kom los txhawb tau tsev xyam cuab lub dag lub zog, kom los nplij tau sawv daws lub siab lub ntsws, lub kua muag rau lub caij nyoog kws tab tom ntsib tej kev nyuaj siab kev quaj ntsuag ntawm no. Thaum kawg no thov tso tus niam neeb kws yog Ntuj Tshiab Yaj koj cov lus ntawm no rau peb cov niam cov txiv nrog rau cov phooj ywg sawv daws tau mloog ua ke thiab no yom. Es qhov twg yog no los peb yuav ua, qhov twg tsis yog no los thov nej sawv daws ho zam lub txim rau kuv thiab. Es thov nej pab nquam kuv daim laij no mus thiab, nej pab nquam kuv cov lus no, faj lus no mus kom txog rau niam Nyiaj Tswb na. Es kuv yog Ntuj Tshiab Yaj, ces yog li ntawd kuv tau raug txuj, kuv cov qhua neeb, peb tau mus raws niam Xeev, kuv tau mus raws Xeev Muas no, nws tus ntsuj duab ntsuj plig rov mus rau Yeeb Kis Txuj teb, rov mus rau Yeeb Kis Txuj chaw, rov mus rau Yeeb Kis Txuj sab ntuj puag nraum ub, rov mus rau Yeeb Kis Txuj sab ntuj puag nraum ib, rov mus hnav tsho tsuj, rov mus hnav tsho npuag lawm ces kuv nej koj quaj quaj na, nws tus poj niam quaj quaj, quaj rau kuv hu kuv ntau lais heev na, ces kuv ho mus saib kuv niag thwj tim ua neeb lawm ces kuv muab kuv lub foos no tso yau yau tshee tshee xwb ces kuv kuj hnov nrov nrov thiab tab sis kuv kuj tsis muaj sij hawm los saib thiab. Ces peb kuj tham tham lus txog 6 moo tawm, ces wb los txog tsev 7 moo tawm yuav txog 8 moo no. Ces kuv yeej nrog koj tham, nrog niam Xeeb tham taug kev txog ntua tsev na, ces kuv tias kuv mam li ua neeb nws kom ua xwb no na, ces kuv tias kuv rho phaib saib thiab, kuv nrog kuv cov qhua tham no tab sis nws ho tsis kam, nws quaj quaj nws tias xav thov kuv tiag tiag li no na. Ces yog li ntawd no ces kuv thiaj ua thaj neeb no mus rau ntuj qub qab teb qub lwg, mus rau sab ntuj puag nraum ub, mus rau sab ntuj puag nraum ib, mus rau Yeeb Kis Txuj teb, mus rau Yeeb Kis Txuj chaw. Ces yog ntawd no ces peb cov qhua neeb peb mus na, Ces peb mus, ces kuv Yaj Saub Siv Yis, peb nim no tswv zag doog lim diaj, tswv zuag doog lim daws, cwj neeb doog lim diaj, cwj yaig doog lim daws, vaj tooj doog lim diaj, vaj hlau doog lim daws, neeg zaj heev li laws, neeg luav heev li lug, neeg zaj neeg luav, me nkoj huab doog lim diaj, nkoj cua doog lim daws. Peb toj qab taug lw, peb mus rau Yeeb Kis Txuj, peb mus rau sab ntuj puag nraum ub, Yeeb Kis Txuj teb, sab ntuj puag nraum ib, mus nim no raws ntsuj, mus raws hlauv rau Xeeb Muas no, nyob rau Fab Kis teb, rau nyob rau av loj, nyob Fab Kis av loj, nkawd hais li ntawd rau kuv. Ces yog li ntawd kuv cov qhua neeb peb thiaj mus na, ces peb mus os, ces kuv mus pom ob tug poj niam thiab ib tug txiv neej na, ces ntsia lub nraub qaum na, ces ntsia nraub qaum kuv tsis paub li os, ces kuv tias lawv taug ib txoj kev no, txoj kev no mas tshav ntuj nrig xwb na. Ces ib tug tuav ib sab npab tiag, ib tug tuav ib sab npab, ib tug tuav ib sab npab no. Ces peb mus ces kuv, rau qhov tias kuv caij neeg zaj neeg luav ne, peb nkoj huab nkoj cua doog lim diaj xwb ces nrog huab nrog cua xwb ces peb pom sib zij sib tuav tes li no, zij tus zij tus zij tus tuav rawv cuag li tus txiv neej no nws tsis txaus siab na, tus txiv neej no tsis txaus siab ces ua cas peb dhau plaws peb neeg zaj neeg luav xwb ces kuv dhau plaws cuaj dag xwb os. Ces vaj tooj doog lim diaj, vaj hlau doog lim daws, tswv zag doog lim diaj, tswv zuag doog lim daws xwb ces hu kiag kuv ntag. Hu kiag kuv na, ua cas kuv hu kiag kuv ces peb nres kiag nkoj huab nkoj cua, peb nres kiag na. Kuv peeb zeej peeb muas thawj neeb thawj qhua, qhua nom qhua tswv, kuv tub Muaj Txuj ntxhais Muaj Ci, tub Yaim Tooj ntxhais Yaim Hlau na, tub Heev Leej ntxhais Heev Sawv. Nim no kuv cov kuv txiv tuam thawj tub rog nthe ib suab tau 10 phav lub suab, hais ib lo lus tau 10 phav lo lus os. Ces peb nraim nkaus peb peeb zeej tuaj tsaus li ntiab, peeb muas tsaus li nti, peeb zeej tuaj puv tiaj, peeb muas tuaj puv nra os. Ces thiaj li no, tsis nthe, hu kiag ntag, yeej hu kiag hais tias Siv Yis no ntag. Hu kiag peb suab ces kuv tus, peb thiaj nples kiag kuv tus neeg neeb, peb thiaj nres kiag no ces peb tig saib no, o, ces yog niag Nyiaj Tswb. Nyiaj Tswb mas kuv yeej tsis tau pom dua nws li, tab sis kuv kuj pom nws hais kwv txhiaj thaum nyob teb chaws Nplog thiab tuaj txog teb chaws Amelikas no kuj hais kwv txhiaj tso rau hauv YouTube, tab sis yeej hais ncaj tias kuv tsis mus saib os. Kuv yeej paub tias nws yog Nyiaj Tswb xwb, tab sis kuv tsis tau mus saib. Kuv yeej tsis mus saib nws qhov YouTube li no mas. Thaum ub ces hais kwv txhiaj ces cov laus kuj mloog mloog thiab ces tej thaum yuav rau mus saib me ntsis xwb, tab sis kuv, rau qhov kuv xav tais no tsis yog xav tais nyiam kwv txhiaj na. Kuv tsis paub hais kwv txhiaj thiab kuv tsis nyiam kwv txhiaj os. Hauv kuv lub neej kuv tsis nyiam kwv txhiaj os, rau qhov lawv hais tag ces hais sab no tshab sab tod xwb, kuv tsis nyiam kwv txhiaj na. Ho nkauj no mas kuv nyiam mloog os, yog tias nkauj zoo no ces kuv nyiam mloog. Ces pab share kuv daim live no ceev ceev na. Ces ntawd no ces hu kuv peb suab, Siv Yis no ntag, Siv Yis pab kuv no na. Ces kuv, rau qhov kuv mus kuv hauj lwm ne, kuv mus raws Xeeb Muas tus ntsuj xwb ne. Ces kuv thiaj li nres kiag, ces li peb hais mas nplem kiag xwb mas, nplem kiag ces peeb zeej peeb muas peb thiaj li tig kiag ntsia na, o, yog niag Nyiaj Tswb. Ces kuv mam xav kiag tau tias, a, niag no twb tias tuag nag hmo no sab no na yom, tuag nag hmo lawm no sab no ces kuv nres nkaus na ces kuv tias muaj dab tsi no ces nws tias, o, Siv Yis lauj, thov koj pab kuv lauj no. Kuv tias, o, kuv pab tsis laib koj, yog vim cas koj kom kuv pab koj no ces nws hais tias, yog li no, niag niam nws yeej qhia, nws qhia niag niam tsev no mas ob niag poj niam tias, ib niag no ces hu ua niam Xwm, niam Xwm Lis no, ib niag ces hu ua niam Xaiv Mos Xyooj no. Tiam sis niam Xwm Lis no ces lub niag npe hluas nkauj hu ua Vab Yaj no. Ho niag niam Xaiv Mos no ces lub niag npe hluas nkauj hu ua niag Kiab Hawj no na. Niag Vab Yaj thiab niag Kiab Hawj no na, nkawd cia li muab kuv zij mus ua nkawd niag txiv. Ces kom nkawd yuav mus ua niam hlob niam yau rau kuv no ces nkawd muab kuv zij, kuv tsis kam na. Kuv tsis kam es kuv tsis xav nrog nkawd los li. Nkawd coj kuv los txog ib tog kev no lawm ces kuv yuav ua li cas lauj? Tsam no kuv nti los tsis dim no ces kuv saib ob niag poj niam no tuav rawv, tuav ib leeg ib sab npab ntawm niag Nyiaj Tswb li ntag ces kuv tias, o, niag ntawd, ces kuv tias es yog vim li cas nkawd ho zij tau rau koj no ces no nws txawm hais rau ob niag poj niam ntawd hais tias, Niag Vab thiab niag Kiab, koj neb tso kuv es kuv yuav muaj ob peb lo lus tseem ceeb, yog neb yuav tsis pub kuv rov qab lawm no los kuv muaj ob peb lo lus tseem ceeb es kuv yuav hais rau Siv Yis Tshaj Xo mus rau kuv leej me niam tsev na. Es yog li ntawd no ces yog hais tias neb tsis tso kuv no ces kuv yeej tsis nrog neb rov qab, kuv yeej tsis nrog neb mus li no ces kuv txawm hais rau ob niag poj niam ntawd hais tias, yog li no no ces kuv hais rau neb os, neb yuav tsum tau tso, neb tsis tso nws los neb yuav tsum tau nres seb nws muaj lus dab tsi tseem ceeb tshwj xeeb faj rau kuv na. Kuv no no kuv tuaj muaj ntaub rov muaj ntawv, yog luag ntiav txog luag thov txog kuv, kuv tuaj ua hauj lwm, kuv pas tis npam kuv lub luag hauj lwm xwb, es los ntsib nej yam kev yam ncua no xwb ces muaj dab tsi ces tham tau no na. Ces ob niag poj niam thiab niag Nyiaj Tswb thiaj nres kiag ces thiaj li hais rau kuv hais tias kom kuv los hais rau niam Nyiaj Tswb thov pab coj los qhia, coj los txhaj xo rau niam Nyiaj Tswb hais tias Nyiaj Tswb tsis yog Nyiaj Tswb tuag na, tsis yog Nyiaj Tswb dai tej dab tuag na, nws yeej tsis xav tuag, tiam sis ua neej nyob, neeg los nyiam nws, dab los nyiam nws. Ces no Vab thiab Kiab no nkawd nyiam nyiam Nyiaj Tswb kawg na, ces nkawd yog cov poj niam Hmoob Mes Kas ntag os. Ces cov txiv ua ua hluas ces tus txiv tsis hlub ces tu tu siab ces muaj muaj mob ces pluag pluag kev hlub, ntshaw ntshaw txij ntshaw nkawm. Ces Nyiaj Tswb hais kwv txhiaj zoo zoo, tu tu siab doog li diaj doog li daws, hais kwv txhiaj ntsuag los hais, hais kwv txhiaj daj dees tsis sib tau los hais, hais kwv txhiaj sib sib nco los hais. Ces Nyiaj Tswb cov kwv txhiaj doog li daws txog nkawd nruab siab, doog li daws txog nkawd nruab plaws. Ces hnub no ces nkawd, nim no nkawd yeej los yuj Nyiaj Tswb ntev ntev lawm no na, nkawd yeej los muab hais ces nkawd yeej tsis tso Nyiaj Tswb ntev los lawm no los mas, rau qhov Nyiaj Tswb ua neej los neeg los nyiam, dab los nyiam na. Ces ob niag, nim no dab pluag kev hlub no, niag Vab thiab niag Kiab no, nkawd thiaj li los yuj Nyiaj Tswb no na. Ces nkawd nyiam nyiam Nyiaj Tswb cov kwv txhiaj no na, Nyiaj Tswb hais na. Ces no nkawd yeej los yuj tau Nyiaj Tswb lawm no, ces muab hais ces yog cov niag poj ntxoog no los mas, ces lawv twb los yuj tau Nyiaj Tswb, lawv twb los nim no ntxooj tau Nyiaj Tswb, twb los qaim tau Nyiaj Tswb ntsuj no na, twb los nrog Nyiaj Tswb, twb los nyob nrog Nyiaj Tswb ntev los lawm, los yuj Nyiaj Tswb lub siab lub ntsws. Nkawd ces yog tus nim no niaj hnub nrog rawv Nyiaj Tswb no na. Ces nyob ze ze Nyiaj Tswb ces nej tsis nthuav neeb tsis txawj yaig, ces nej tsis nthuav neeb nthuav yaig, nej tsis kom txiv neeb txiv yaig, kom tub txawj ntxhais ntse, luag tuaj muab Nyiaj Tswb zais ntsuj zais hlauv, muab Nyiaj Tswb pauv ntsej pauv muag, ces Nyiaj Tswb mam hais kwv txhiaj ploj kwv txhiaj tuag, mam hais kwv txhiaj ntsoj kwv txhiaj ntsuag, mam hais kwv txhiaj daj dees tsis sib tau, mam hais kwv txhiaj sib nco no na. Ces nkawd nyiam nyiam Nyiaj Tswb kawg no ob niag pog no na. Ces nkawd tuav rawv tes li ces nkawd nyiam nyiam ces nkawd thiaj li los coj Nyiaj Tswb lawm na. Es Nyiaj Tswb hais tias Nyiaj Tswb twb tsis tau tuag, Nyiaj Tswb tsis xav tuag. Ob niag ntawd yog ob niag los coj Nyiaj Tswb xwb no. Es qhov niag Nyiaj Tswb dai caj dab es hais txog ntawm Nyiaj Tswb tus ntxhais, foob Nyiaj Tswb ces yeej tau foob Nyiaj Tswb tiag, Nyiaj Tswb yeej tsis tau ua muaj rau Nyiaj Tswb tus ntxhais. Tiam sis xyov tus ntxhais lub siab tsis ncaj plaws tsis ncees, nws xav nws li cas es lawm es nws thiaj li mus foob Nyiaj Tswb xwb. Ces Nyiaj Tswb kuj chim chim thiab, tiam sis kuj tsis txog qhov tias nws yuav txo nws txoj sia. Yog niag nim no Vab Yaj thiab niag Kiab Hawj nkawd, nim no nkawd los muab, nkawd los qaim Nyiaj Tswb tus ntsuj, nkawd los muab Nyiaj Tswb, lawv coj Nyiaj Tswb mus muab Nyiaj Tswb zij, Nyiaj Tswb tsis tau tuag no, Nyiaj Tswb hais Nyiaj Tswb tsis tuag. Ces nkawd thiaj mus muab ua me e, thov txim, lawv muab no Mis Kas cov niag me e na, lawv muab Mis Kas ib niag laug me e coj los hloov Nyiaj Tswb es muab Nyiaj Tswb muab khi caj dab no xwb. Nyiaj Tswb twb tseem nyob, Nyiaj Tswb hais lus, hais kwv txhiaj kaw kaw lus taum tas ces ob niag ntawd yeej los tuav rawv Nyiaj Tswb os, niag Vab thiab niag Kiab nkawd yeej los tuav rawv Nyiaj Tswb li os. Ces no tsis tso Nyiaj Tswb li no. Ces nkawd, Nyiaj Tswb hais, nkawd tso Nyiaj Tswb hais ob peb no zaj lus taum me ntsis rau kwv txhiaj tej ntawd ces nkawd tos Nyiaj Tswb hais tag nrho xwb ces nkawd cia li muab Nyiaj Tswb zij rub mus li ces Nyiaj Tswb nti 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 tsis dim ces nkawd cia li ib tug tuav tes ib tug zij tes ib tug zij tsho ces lawv sib zij sib zij hauv nej lub niag, qhov niag Nyiaj Tswb tuag hauv no na, Nyiaj Tswb hais na, sib zij sib zij ces Nkawd zij tau Nyiaj Tswb mus kiag lawm xwb ces tib pliag ces niag Vab luag kiag ib niag me es coj los khi kiag caj dab rau ntawm Nyiaj Tswb qhov chaw ntawd ces muab khi kiag, muab niag me es pos kiag qhov ncauj ces muab niag me es khi kiag no ces nkawd cia li muab Nyiaj Tswb, muab niag me es pos kiag qhov ncauj, niag me es tuag kiag ces muab niag me es coj los khi kiag rau ntawm qhov ntawd tas ces nkawd cia li coj Nyiaj Tswb mus ces Nyiaj Tswb twb hu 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 kom niam Nyiaj Tswb pab Nyiaj Tswb los tsis muaj leej twg pab Nyiaj Tswb ces nkawd thiaj coj Nyiaj Tswb los na. Yog nkawd thiaj coj Nyiaj Tswb mas kuv los hais rau niam Nyiaj Tswb thiab. Tsis tag li ntawd kom faj ob peb lo lus mus rau Maiv Vwj na. Maiv Vwj yog Nyiaj Tswb tus qhav khub uas Maiv Vwj thiab Nyiaj Tswb nkawd yeej nim no hais kwv txhiaj ua ke, ces yeej muaj nim no txoj kev sib nco sib fwm lawm no na. Ces Nyiaj Tswb mus lawm los Nyiaj Tswb tseem tshuav ib nplooj siab yuav rov qab los kiv, yuav rov qab los ntoj los thuv Maiv Vwj, vim Maiv Vwj yog nws tus qhav khub uas hais kwv txhiaj, hais kwv txhiaj sib daj sib deev, hais kwv txhiaj sib nco sib ncaim, hais kwv txhiaj ntsuag txij ntsuag nkawm, hais kwv txhiaj tag ib puas tsav yam. Ces Nyiaj Tswb no, Maiv Vwj yog Nyiaj Tswb tus qhav khub uas zoo tshaj plaws, ces muaj nim no muaj qab muaj tsuag los sib qhia. Nyiaj Tswb txawm tuaj nyob lub teb chaws Amelikas no lawm los Nyiaj Tswb yeej lub siab lub ntsws yeej nco ntsoov Maiv Vwj no na. Ces yog li ntawd hais rau Maiv Vwj na, koj tau ua neeb kho koj hloov ntsej hloov muag, muab pauv koj nkaub pauv koj npe, txhob hais kwv txhiaj ntxiv os. Yog koj hais ces Nyiaj Tswb yuav los coj koj lawm. Nyiaj Tswb hais li ntawd os, Nyiaj Tswb tias Nyiaj Tswb tsis tseg koj, koj yog Nyiaj Tswb tus qhav khub, tsis yog nkauj tsis yog nraug los hais kwv txhiaj ces muaj txoj kev sib nco, muaj txoj kev sib fwm. Ces tuaj txog teb chaws Amelikas no los koj yog tus nim no Nyiaj Tswb tus qhav khub uas Nyiaj Tswb nim no tseem nco ntsoov koj. Txawm li cas los xij Nyiaj Tswb yuav muaj ib nplooj siab nco ntsoov dhais dhuav txog Maiv Vwj, ces Nyiaj Tswb tseem yuav muaj dab tsi los Nyiaj Tswb tseem los ntoj los thuv no. Hais li ntawd rau Maiv Vwj lawm, ces hais rau niam Nyiaj Tswb lawm. Ces Nyiaj Tswb yeej hais meej meej tias Nyiaj Tswb tsis tau tuag, Nyiaj Tswb tsis xav tuag. Niag Vab Yaj thiab niag Kiab Hawj nkawd muab Nyiaj Tswb hloov no ne, rub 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 Nyiaj Tswb ces sib rub sib rub Nyiaj Tswb qw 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 kom nej pab los tsis pab li ces ua nws rub Nyiaj Tswb tawm plaws tawm plaws li ces Nyiaj Tswb cia li rub tsis yeej nkawd ces nkawd muaj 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 zog xwb ces Nyiaj Tswb yog niag txiv neej thiab me tsawv thiab ces ob niag poj niam no mas kuv pom hauv mas ob niag poj ntxoog nws loj, loj rog lawm. Teb chaws Amelikas no ces cov poj niam ua 5 feet 3 rau 5 feet 4 ntawd ntag. Ces thaum ua neej nyob ces tus txij tus nkawm tsis hlub puas yog, ces tus txij tus nkawm ua ua teeb meem rau ces muaj muaj mob ces pluag pluag kev hlub lawm. Kuv twb hais rau nej ne, kuv twb hais rau nej ob peb daim laij dhau los hais tias yeej muaj ib co niag dab pluag pluag kev hlub thiab os. Muaj ib co niag dab es ntshaw kev hlub pluag pluag kev hlub no ne. Es kom nej txhob seev kev tu siab ne. Nej pheej seev kev tu siab, Nyiaj Tswb pheej hais hais kwv txhiaj, ntsoj kwv txhiaj ntsuag kwv txhiaj sib daj sib deev tsis sib tau, kwv txhiaj nim no sib nco, kwv txhiaj sib hlub, kwv txhiaj no tej tub tej ki txawj hais, kuv tsis paub, rau qhov kuv tsis paub hais kwv txhiaj no, Nyiaj Tswb tsuas hais li ntawd os. Ces los hais rau niam Nyiaj Tswb hais tias Nyiaj Tswb tsis tau tuag, tsis tau xav tuag, nws tsis tuag lawv cia li muab nws zij mus lawm xwb no na. Niag Vab thiab niag Kiab nkawd muab nws rub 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 tawm plaws ces nkawd cia li mus muab ib niag me es no na, ib niag laug me es coj los nyem kiag caj dab, dam kiag caj dab ces cia li muab coj los dai txoj niag hlua rau hauv lub niag tsev Nyiaj Tswb dai tuag. Ces muab dai rau hauv ces nkawd coj nim no Nyiaj Tswb mus. Nkawd cia li coj Nyiaj Tswb mus ces Nyiaj Tswb tsis kam mus, Nyiaj Tswb tshaib plab no na. Ces no ntawm Nyiaj Tswb tus ntxhais os, ces kuv rov qab los thaub qab hais ib los. Ntawm Nyiaj Tswb tus ntxhais ntawd tsis txaus Nyiaj Tswb, Nyiaj Tswb tuag no, Nyiaj Tswb yeej hais ntawd, rau qhov Nyiaj Tswb tsis tau mos nws, tsis tau ua phem rau nws, nws yog Nyiaj Tswb nplooj siab, nws yog Nyiaj Tswb tus me nyuam, tus ntxhais Nyiaj Tswb hlub. Ob tug me nyuam tuaj rau teb chaws Amelikas no los Nyiaj Tswb yeej nim no tos nkawd tuaj, niam Nyiaj Tswb neb muaj lub siab dawb siab zoo, neb thiaj li tos nkawd tuaj, Nyiaj Tswb yeej hlub nkawd ob tug me nyuam no kawg. Nws tus ntxhais ces nws tsis tau tsim nyog qhov nws dai caj dab no, nws yeej hais na, nws tsis yog dai caj dab os. Tab sis nws tus ntxhais no ces nws hais tias nws tus ntxhais ces tsis tau tsim nyog qhov nws tuag vim tias nws tsis tau ua li cas rau nws tus ntxhais os. Ces nws tus ntxhais iab liam rau nws ces nws thiaj mag cuab mag kaw xwb, tab sis mas nws kuj ntseeg rau nws tus kheej vim nws yog ib tug txiv neej uas nws yeej muaj lub siab ruaj khov hais tias rooj plaub no nws tsis tau ua li cas rau nws tus ntxhais, nws tus ntxhais ntxeev ntxo nws xwb. Ces nws yeej hais kom muaj chaw rawv chaw rau, thaum kawg nws yeej tsis raug plaub raug ntug, nom tswv los yeej saib qhov ncaj ncees thiab na. Ces qhov no tsis txaus Nyiaj Tswb yuav ua teeb meem rau Nyiaj Tswb, tsis txaus Nyiaj Tswb yuav txo Nyiaj Tswb txoj sia no. Ces qhov Nyiaj Tswb mus li no ces yog Vab thiab yog Kiab nkawd no na. Ces nkawd yog ob tug yuav Nyiaj Tswb mus ua nkawd tus txiv na, es nkawd ua niam hlob niam yau no, es nkawd yeej txaus siab no na. Es nkawd los tos Nyiaj Tswb, nkawd los coj Nyiaj Tswb mus xwb no na. Es thaum Nyiaj Tswb nkawd sib chua hauv lub tsev na, thaum sib chua hauv lub tsev thaum npaim 1 moos tawm rau 2 moos ntawd mas Nyiaj Tswb tsis kam mus li no. Chua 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 tab sis yeej tsis muaj ib tug neeg los pab Nyiaj Tswb li no tiag. Yeej ua cuag li niam Nyiaj Tswb lawv, ua cuag li niam Nyiaj Tswb cov me nyuam, cov neeg nrog niam Nyiaj Tswb lawv nyob es cuag li lawv mus qhov twg tag lawv tsis tawm mus rau lub uas Nyiaj Tswb kaw lus kaw kwv txhiaj na, kaw lus taus no na. Ces niam Nyiaj Tswb tias ua cas tsis muaj ib tug pab Nyiaj Tswb li ces Nyiaj Tswb nti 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 tsis dim niag Vab thiab Kiab nkawd li no tiag. Es zoo es kom kuv pom kom nim no Yaj Saub sim ntsia seb tuav rawv nws li ntawd es rub li pas tab kuv pom ntawd no tiag, rub li ntawd mas Nyiaj Tswb tsis kam los tsis kam mus li thov kuv pab no na. Ces kuv tias, rau qhov tias kuv tuaj muaj kuv hauj lwm lawm tiam sis mas koj twb tuag ne, twb pom es pus liv tuaj zoo nkaus li lawv muab tso hauv, zoo nkaus li lawv twb muab ntaub qhwv koj tag. Nws tias tus ntawd tsis yog nws li, tus ntawd tsis yog Nyiaj Tswb li no na. Es hais rau niam Nyiaj Tswb koj na, hais rau koj paub os, thaum lawv sib zij sib rub hauv lub tsev thaum 1 moos tawm rau 2 moos ntawd mas koj yeej tsis muaj ib tug los pab nws, yeej tsis muaj ib tug los xauj nws li ces nws nti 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 Nyiaj Tswb nti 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 tsis dim li ces ob niag ntawd cia li muab Nyiaj Tswb rub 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 tawm plaws rau nraum zoov li tiag tiag ces tawm plaws mus li ces ib niag rov qab ib niag tias tuav ruaj ruaj no ces kom niag Kiab tuav ruaj ruaj no ces ua cas Nyiaj Tswb ces tsis muaj ib lub zog li thiab. Thaum tawm plaws rau nraum zoov nkawd ob leeg rub tawm plaws ces Nyiaj Tswb lub zog tag nrho tsis muaj ib lub zog li ces niag Maiv Kiab ces tsuas yog rub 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 nws mus rau tom nej sab phab ntsa na, thaum niag pus liv muab laub laub los li no na, ces nws coj mus nkaum rau nej sab phab ntsa coj mus tawm plaws no xwb no mas ces cia li pom kiag niag Vab luag ib niag me es los ces muab niag me es tseem ciaj ciaj os, tab sis muab niag me es pos kiag qhov ncauj ces dav ceb dab ces niag me es ces qawg ces niag me es ces tuag ces muab niag me es mus khi no ne. Nyiaj Tswb tias ntawd tsis yog Nyiaj Tswb, yog niag me es xwb no ne. Ces Nyiaj Tswb twb hu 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 niam Nyiaj Tswb kom niam Nyiaj Tswb pab los niam Nyiaj Tswb muaj peev xwm tsis tawm tuaj no yeej tsis pab li ntag. Cov me tub me nyuam los tsis muaj leej twg tawm tuaj li, yeej tsis muaj leej twg pom li, tsis muaj leej twg pab ces sib rub thaum npaim 1 moos tav su no mus na. Ces txog 2 moos tawm ces sib rub sib rub sib rub ces nkawd rub tau Nyiaj Tswb ces nkawd thiaj muab ib niag me es coj mus hloov Nyiaj Tswb ne. Es kuv tias zoo nkaus koj twb tuag es twb pom es pus liv tuaj muab koj kauv tas ne, lawv twb muab tso YouTube tas, kuv yeej nco hais li ntawd, lawv yeej muab tso YouTube tas ne. Niam Nyiaj Tswb tias lam na, tus tuag no lam yog kuv na, tab sis Nyiaj Tswb mas Nyiaj Tswb hais lus mos mos, hais lus seev seev os, hais lus mos mos hauv, ces tias tsis yog Nyiaj Tswb no ces Nyiaj Tswb tsis tau tuag no na yom, ces Nyiaj Tswb tsis kam mus no ces hais kuv kom kuv los xa xov los rau niam Nyiaj Tswb hais tias nws tus ntxhais txawm ua li ntawd rau nws los nws yeej tsis tsim nyog tuag, nws yeej paub qab tog hauv xauv tab sis nws tsis tuag, nws tsis tau tuag. Yog niag Vab thiab niag Kiab nkawd coj nws los lawm xwb es coj mus ua txiv, vim nkawd yeej nyiam nyiam Nyiaj Tswb, Nyiaj Tswb hais kwv txhiaj zoo dhau lawm, neeg los nyiam, dab los nyiam, ces nkawd nyiam nyiam nkawd yuav Nyiaj Tswb mus ua nkawd tus txiv no. Ces nws hais li ntawd rau kuv ces kuv tias koj twb tuag lawm sav, lawv twb muab tso li no ces kuv yuav pab tsis tau koj na mog. Es hnub no koj twb los txog yav kev rau yav ncua mus rau Yeeb Kim Txuj teb mus rau Yeeb Kim Txuj chaw lawm ces hnub no luag ntshaw koj mus ua luag txij, luag txeeb koj mus ua luag nkawm lawm ces ua ib siab os mog no ces Nyiaj Tswb quaj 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 na. Ces Nyiaj Tswb thov kom kuv nyob Nyiaj Tswb hais ib txoj kwv txhiaj tu moo rau niam Nyiaj Tswb no na. Niam Nyiaj Tswb teb chaws Amelikas no, hais ib zaj kwv txhiaj tu moo no ces kuv hais tias kuv Yaj Saub Siv kuv tuaj muaj ntaub rov muaj ntawv, kuv rab qoob tom xwm kuv rov qab mus raws ntsuj raws hlauv xwb ces peb tsis muaj sij hawm es yog li no no ces yog nws hais los nws hais ob peb los rau kuv xwb ces kuv mam faj mus rau niag Yaj Ceeb mus rau nws tus txij nws tus nkawm es no nws hais tau no ces nws kuj hais ob peb los kwv txhiaj kuv ces kuv li kuv hais rau nej kuv yeej tsis paub kwv txhiaj na yom. Ces hais tau ib zaj kwv txhiaj tu siab kawg na. Yog li teb chaws Amelikas tim no yog lub sij hawm ces kuv saib ces nws hais zaj kwv txhiaj no tej zaum muaj li 17 18 nas this thiab xwb os, rau qhov peb tsis muaj sij hawm peb tuaj muaj ntaub rov muaj ntawv ne. Ces peb mus rau Yeeb Kim Txuj teb mus raws ntsuj mus rau Yeeb Kim Txuj chaw mus raws hlauv mus rov qab mus no coj nim no xeeb muas no ntsuj duab rov qab los vaj xwb ne. Ces kuv mloog ces hais li 17 18 nas this, ces nkawd cia li muab rub ces kuv tswb zaj tswb zuag peb doog dim diaj rov, peb doog dim diaj taug qab mus ces peb mus ces Nyiaj Tswb hais tag nrho xwb Nyiaj Tswb quaj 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 ces Vab thiab Kiab nkawd cia li tuav rawv ib leeg ib sab npab ces mus li. Ces mus li ces peb cia li teb nkoj huab nkoj cua doog dim diaj peb mus raws ntsuj lawm xwb ces Nyiaj Tswb lub suab quaj thiab lub tshuab hu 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 kom pab ntsiag kiag na. Ces peb mus peb hauj lwm peb nyuam qhuav no mus nqa tau ntsuj mus taug hlauv rov qab los txog vaj txog tsev lawm. Ces kuv thiaj li muab coj los tham rau nej sawv daws paub es xa xov rau niam Nyiaj Tswb hais tias tus tam sim no es nyob tom tsev txias nej thauj mus tus ntawd yog niag me es xwb os. Niag me es xwb es hais rau koj li ntawd no na. Es thaum uas no Vab thiab Kiab nkawd rub na, ob niag no, ob niag tes nkhaus no na, ob niag tes nkhaus rub ces sib rub sib rub sib rub hauv lub tsev na. Ces nej tsis tawm mus pab ne, koj los koj tsis tawm mus pab li ne. Ces hais rau koj na, koj tsis tawm mus pab ces Nyiaj Tswb twb hu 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 kom koj pab Nyiaj Tswb no, kom cov me tub me nyuam sawv daws pab no ces ob niag ntawd muaj muaj zog ces rub ua nws tawm plaws ces thaum tawm plaws hauv lub niag tsev ko los ces Nyiaj Tswb zog tag nrho ne, Nyiaj Tswb hais na, zog tag nrho lawm ces niag Kiab thiaj li tuav rawv ces niag Vab thiaj luag zog niag me es tsab kiag niag me es los ces muab niag me es pos kiag qhov ncauj ces muab niag me es dam kiag caj dab ces Nyiaj Tswb ntsia ntsoov li no ces coj niag me es mus khi tod niag ntawd tsis yog Nyiaj Tswb os. Hais tias koj txhob quaj quaj, tus ntawd tsis yog Nyiaj Tswb na na. Es hais li ntawd rau koj niam Nyiaj Tswb os, hais rau koj paub lawm mog. Es kuv hais li no rau nej xwb, hais li no es thov nej pab xa kuv daim laij no mus os. Es nej txhob thuam kuv thiab txhob cem kuv Ntuj Tshiab Yaj os, hais tias kuv tsis pom thiab kuv lam hais no na. Yog leej twg hais li ntawd rau kuv no ces kom niag Vab thiab Kiab no rov qab los coj nej ntxiv os. Yog nej pheej, rau qhov tias Nyiaj Tswb no thov kuv muaj txiag muaj ntsig ne. Es kuv thiaj li, peb muaj peb hauj lwm peb mus ne, peb raws ntsuj raws hlauv ne, luag thov peb muaj txiaj muaj ntsig muaj nyiaj, luag phem phau tuaj rau peb ne. Ces thov txog kuv cov qhua neeb qhua yaig qhua nom qhua tswv twb muaj txuj twb heev leej, ntxhais muaj ci tub heev sawv ne. Kuv tub thawj neeb ntxhais thawj qhua ne. Peb raws qab mus raws ntsuj raws hlauv ne, tub raws ntuj ntxhais raws hlauv ne. Ces peb thiaj mus ne, peb vaj tooj doog li diaj, vaj hlauv doog li daws, tswb zaj doog li diaj, tswb zuag doog li daws ne, nkoj neeb doog li diaj, nkoj yaig doog li daws ne. Ces peeb zeej peeb muas peb sawv daws peb mus raws ntsuj ne, ces peb mus ntsib Nyiaj Tswb, ces Nyiaj Tswb thiab Vab thiab Kiab lawm. Ces lawv thov kuv muaj txiag muaj ntsig kuv thiaj los hais na. Es kuv hais li no rau Nyiaj Tswb xwb, kuv los txhaj xo koj tej lus rau koj txij koj nkawm tas los, ces kuv tsis tshuav koj nuj koj nqe lawm hais no. Ces yog li ntawd no ces nej txhob cem kuv os.